On creuse là-dessous. T'es sûr? On peut pas se tromper. Ils creusent. Il y en a qu'un qui travaille. On entend bien. Ils ne sont pas loin. Nous étions tous serrés, immobiles, regardant le sol dur. Les obus tombaient toujours, mais ils faisaient moins peur à présent. On écoutait la pioche. L'adjudant s'était allongé, l'oreille contre terre, les yeux fermés. Nos silences écoutaient avec lui. Il se releva, rossa d'une tape sa capote blanche de craie. Comme vous l'avez deviné, les Allemands creusent une mine. Le génie va peut-être venir pour faire une sape, mais la leur doit être bien avancée pour qu'on puisse la couper. Vous resterez ici avec votre escouade et des mitrailleurs. Les autres se turent, un peu pâles, c'est tout. Courage? Non. Discipline. Notre tour était venu. Y a plus qu'à attendre. De Machy, qui exagérait son air indifférent, avait parlé. Mais attendre quoi? Il nous semblait que la pioche cognait plus fort à présent, aussi fort que nos cœurs battants. Malgré soi, on s'agenouillait pour l'écouter encore. Étendus, la tête sur le sac, nous n'entendions plus que le terrible pic, régulier comme un tic-tac d'horloge, qui creusait notre trou. Encore 3 jours avant de se barrer? Non, plus que 2 et demi. On doit être relevé mercredi soir. Ah, ils auront fini avant. Le moine qui, sans y voir, sculptait sa canne, s'accroupit dans un coin. Et bien serrés sous nos couvertures, nos musettes côte à côte comme des oreillers, nous nous étions endormis d'un bon sommeil de brute. Au matin, ce fut un présage, une détresse intérieure qui nous réveilla. Ce n'était plus le bruit, un silence tragique, au contraire. L'escouade était muette, atterrée, penchée sur Bréval qui écoutait, couché de tout son long. Redressés sur notre litière, nous les regardions. Qu'est-ce qu'il y a? Ils cognent plus. Ils doivent bourrer la mine. Y a pas à se tromper. Ils cognent plus. Nous regardions la terre, muets comme elle. La pioche avait bien repris. Elle cognait. Oh, ce qu'on put l'aimer un instant, cette horrible pioche. Elle creusait. C'était la grâce. On ne bourrerait pas encore la mine. On ne mourrait pas encore. Toc, toc, toc. Elle creusait toujours. Toc, toc. Puis elle s'arrêtait. Nous écoutions alors, puis s'angoisser. Non, toc, toc, toc. Cela dura 2 jours encore, et une nuit, 40 heures que l'on comptait, qu'on arrachait par lambeaux de minutes. 2 jours et une nuit à écouter, la bouche sèche de fièvre. Les coups réguliers nous parvenaient, rassurants malgré tout. Mais ce n'était plus la pioche qu'on guettait, c'était la relève. Une rumeur assourdie nous avertit. La relève!
nous regardâmes passer les hommes d'un régiment inconnu. Ils étaient 10 seulement, et 4 mitrailleurs. Le dernier s'arrêta. Alors, ils creusent une mine en dessous? Mais on est sûr de sauter. Tu parles. 4 jours. Il n'y a pas de raison. Regarde, nous autres, on y est bien restés. En route! Bonne chance, mes petits. Les pauvres gars, j'ai peur pour eux. On glissa dans le chemin crayeux, on traversa vite la passerelle sur le ruisseau, et, là seulement, on osa se retourner. Le calvaire se détachait, terrible, sur la nuit verte, avec ses moignons d'arbres, pareils à des montants de croix. Alors, brusquement, venu de loin, un bruit sourd ébranla la nuit, un bruit tonnant de catastrophe que l'écho répéta longuement. La mine avait sauté. La colonne, comme au commandement, s'était arrêtée. Plus une voix. On écoutait encore, le cœur serré, comme si on avait pu, de cette rive, entendre les cris. Les canons aussi s'étaient tus, interdits. Mais non, plus rien. C'était fini. Combien qu'ils étaient? 10 et 4 mitrailleurs. Sur cette butte-là, il n'y avait pas de gigolette, pas de marlou ni de beau muscadin. Ah, c'était loin du moulin de la galette et de Paname qui est le roi des patelins. Qu'elle en a bu du beau sang cette terre, sans d'ouvriers et sans de paysans. Car les bandits qui sont cause des guerres n'en meurent jamais, on ne tue que les innocents. La butte rouge, c'est son nom, le baptême suite un matin, où tous ceux qui grimpaient roulaient dans le ravin. Aujourd'hui, il y a des vignes, il épouse du raisin, qui boira de ce vin-là, boira le sang